Alors, pour l'entretien de la campanule, en langue française, suivez la vidéo du début jusqu'à la 9e minute et demie environ. مرحبا اللي بده يعرف كيف يعتنوا بالكامبانيول يتابع الفيديو باللغة العربية من دقيقة ل9:30 تقريبا للآخر. Alors voilà, nous sommes le 8 mai 2021 et là, elles sont en plein fleur. Je vous montre un peu. Je les ai depuis 3 ans dans un sol calcaire. Bon, ce que j'ai fait, je mets juste un peu de terreau au printemps et en été, hein, juste pour améliorer le sol. Sinon, c'est un sol calcaire, donc elle va vraiment s'adapter. Hein. Je l'ai depuis 3 ans, je les ai ramenés avec moi de France en 2019. Ils étaient dans des petits pots là, des vraiment très petits pots. Je les ai trouvés chez Jardin de Provence à 2 € si je me rappelle. Bon voilà, je vais faire une vidéo après, mais là j'ai pas le temps. Voilà, on va parler maintenant de la campanule, campanula. Je l'ai depuis 3 ans, hein. Je l'ai acheté en octobre, il était en fleurs, je l'ai acheté en octobre en France, dans les jardins de Provence. On a même des semis, hein. Ça ce sont des semis, il a poussé toute seule. Je ne l'ai pas planté parce que la maman, les deux mamans, ils sont une ici et une ici. Bon, ça ce sont les étapes, pour ne pas oublier d'en parler d'une étape, parce qu'en parlant je vais oublier. Mais il a poussé mal, là, il pousse sur celui-là. Bon, je vais le mettre comme ça, il va partir de l'autre côté. Ok, voilà. Bon, la campanule, son origine, c'est l'Europe centrale. Elle est originaire d'Europe centrale. Allemagne, Pologne et autres. L'exposition, c'est ou le soleil, ou le plein soleil, ou la mi-ombre. Ici, elle est à la mi-ombre. Le matin, elle n'a pas de soleil, elle a juste de la lumière. Elle est protégée par le jasmin de toute façon. Regardez un peu, j'ai nettoyé parce que ça étouffait tout ce qui tombe en automne. Là, on est le 27 novembre 2021, ouais. Donc j'ai nettoyé un peu pour ne pas épuiser, pour ne pas étouffer la plante. Et la mi-ombre, bon, j'ai dit, ou le soleil ou la mi-ombre, là, elle a l'ombre le matin. Et l'après-midi, le soleil part ici, de ce côté-là. Voilà. Le soleil est en train de tourner, on est 14 h là. Parce qu'il y a la maison qui... Il y a la maison là. Bon, c'est pas grave, on passe. Pour la rusticité, alors là, c'est une plante vraiment très rustique. Elle va avoir une rusticité, disons, entre moins 15 degrés, voire moins 20 degrés. Donc, il n'y a pas de problème. Si vous êtes au Liban, nous on est au sud Liban. Au Liban, on va la planter partout, il n'y a aucun problème. Et en Europe, elle va pousser aussi partout. C'est une plante vivace, c'est pas une annuelle. Pour la floraison, bon, oui c'est vrai, ce que dit Internet, Internet dit qu'il va fleurir du printemps, donc d'avril jusqu'à octobre, c'est ce que dit Internet. Et oui c'est vrai, c'est vrai. Quand je l'ai acheté, c'était en octobre, elle était en fleurs, c'était dans les jardins de Provence en France, et en 2019. Et là, chez moi, depuis que je l'ai installée, elle me fait des fleurs que au printemps, donc... Et avant le printemps, même en février, elle commence déjà à faire quelques fleurs. En mars, avril, mai, elle va faire des fleurs en abondance. Et vers juin, elle va commencer à stopper. En juillet déjà, c'est fini. Elle rentre en canicule, elle ne fait plus de fleurs. Donc ici au Liban, au sud Liban, chez moi, dans mon jardin, elle fleurit de la fin de l'hiver jusqu'à la moitié de l'été environ. Mais elle ne fleurit pas ni à la fin de l'été, ni en automne. Et là voilà. Ça fait 3 ans qu'elle est comme ça. Peut-être c'est parce qu'il fait un peu plus chaud que l'Europe en canicule. Elle fait un stop. Et bon, on passe. Pour la floraison, elle va fleurir comme chez moi ou à la fin de l'hiver jusqu'en été. Ou alors, comme dit Internet, et c'est vrai comme j'ai dit, du printemps jusqu'à l'automne. Maintenant, pour l'arrosage, voilà. C'est une plante qui va aimer être arrosée... disons une fois chaque 3 jours, voire 4 jours en été, si elle est en pleine terre, parce que mon système il est réglé comme ça. Chaque 3 jours, 4 jours, j'ai mon système qui démarre. Mais c'est une plante en pleine terre qui va résister un tout petit peu à la sécheresse, parce qu'on a eu un problème d'arrosage, c'est à cause de la crise politique. J'ai parlé 1000 fois dans mes vidéos, je n'ai pas parlé maintenant. On a passé 2 semaines, voire parfois 3 semaines sans arrosage. La plante n'est pas morte. Elle a résisté à la sécheresse. Mais ça, c'est parce qu'elle est en pleine terre et elle a 3 ans. Mais si la plante était en pot, elle n'allait pas résister. Donc, de préférence, en été, arrosez-la en pleine terre. Une fois chaque, voire 4 jours, voire 5 jours, même une semaine, ça passe. Il n'y a pas de problème. Mais en pot, ça sera différent. En hiver, on ne va pas arroser. La plante aura de l'eau naturellement si elle est dans le jardin avec la pluie.
Sauf si, disons, 3 à 4 semaines, il n'a pas plu, alors on va arroser parce que le sol va commencer à sécher. En pot, c'est différent. En pot, elle va fleurir. Qu'est-ce que je dis? En pot, on va attendre que le sol commence à sécher à moitié avant d'arroser à nouveau. Ça, c'est en hiver comme en été. Hein. Attention, il ne faut pas la laisser sécher complètement, sinon elle va mourir. Et ne pas abuser aussi, sinon sinon les racines, elle aura un excès d'humidité. Les racines vont pourrir et la plante va mourir. Sinon, pour la résistance à la sécheresse, bon, je pense que c'est une plante qui est un peu résistante. C'est pas un cactus, il faut l'arroser, mais elle peut résister à une petite sécheresse par erreur, bien sûr. On passe maintenant au sol. C'est une plante qui va pousser dans n'importe quel sol. Un sol ordinaire, ça va. Si vous voulez la garder en pot, un terreau spécial plante fleurie, ça sera idéal parce que c'est une plante qui va fleurir. Mais si vous n'avez pas, là, on est au sud Liban, le sol il est calcaire et aussi un tout petit peu argileux, hein, mon sol. Et là voilà, la plante elle va très bien, elle a fleuri. Vous avez vu la floraison de toute façon au début de la vidéo. Voilà. Donc dans n'importe quel sol, ça passe, il n'y a aucun problème. Terre de jardin, mais de préférence, terreau spécial plante fleurie, parce que c'est une plante qui va fleurir. Pour le rempotage, bon, en pleine terre, on ne va pas le rempoter, mais comme c'est une plante qui va se développer, disons chaque 2 voire 3 ans, on va le mettre dans un pot un tout petit peu plus grand. Bon. Pour l'engrais, c'est une plante qui va fleurir, on va lui donner tout simplement, une fois chaque 1 mois et demi environ, un apport d'engrais spécial plante fleurie. C'est un engrais liquide qu'on va mélanger avec de l'eau. Mais moi, je n'ai jamais mis depuis 3 ans. Ce que je fais, voire 3-4 mois, ce que je fais, une bonne poignée de compost, je mets du compost et là le compost va nourrir la plante et elle va se décomposer tout simplement dans le sol. Et à la fin, avant, je fais un surfaçage, je nettoie tout comme ce que j'ai fait maintenant. Voilà, on va nettoyer tout simplement et je vais remettre un peu du compost après, juste pour aider la plante. Mais si vous avez du terreau spécial plante fleurie, ça sera idéal. C'est au printemps et en été on l'utilise. On va pas mettre ça, on va pas mettre en automne et en hiver. Pour la taille, il n'y a pas de taille, c'est juste un nettoyage. Regardez, ce sont les nouvelles pousses qui vont commencer à pousser. On a les anciennes qui sont mortes. Il faut nettoyer. Bon, j'avais nettoyé de toute façon l'autre fois. Il faut tout simplement un nettoyage, couper tout ce qui est sec, mais doucement, parce que c'est une plante fragile, pour ne pas casser les nouvelles pousses. Hein. Donc juste un nettoyage. Maintenant, pour la multiplication, c'est par semis au printemps. Tout simplement, et voilà la preuve, elle se multiplie facilement et tout seul, hein, elle a poussé tout seul, je ne l'ai pas planté. Maintenant, pour les maladies, j'ai fouillé sur 4-5 sites pour voir les maladies quand j'ai acheté la plante. Tous les sites m'ont dit c'est une plante très résistante aux maladies. Elle est rarement attaquée par des maladies et des insectes. Sauf la cicadelle. La cicadelle, c'est un petit insecte piqueur qui va venir sucer la sève. Donc quand on la voit, il faut pulvériser. On va faire un mélange. Ouais, c'est quoi? C'est qui ça? Bon. On va faire de l'eau mélangée avec du savon noir ou n'importe quel savon, il n'y a pas de problème. Avec un peu d'alcool, on va pulvériser 2 ou 3 fois par jour sur la plante. La cicadelle ne va pas supporter le savon à plusieurs reprises. Elle va foutre le camp ou alors mourir. Ou tout simplement la détecter, l'attraper. Elle est tout petite, hein. Il faut l'attraper si vous l'avez vu de toute façon et l'écraser. Souvent on va voir du crachat, c'est un genre de crachat comme ça sur les plantes. Ça, c'est les nids qui sont où est le nid où est installé les œufs de la cicadelle. Tout ce qu'il faut faire, verser de l'eau, mais doucement, c'est pas une plante c'est une plante fragile, donc verser de l'eau pour éliminer le crachat et les œufs vont venir au sol. Sans le crachat, les œufs vont mourir et les larves vont mourir. Ils seront sans défense. Voilà, bon là, je pense que c'était tout sur la campanule. C'est une plante très belle, moi je conseille dans tous les jardins. Et à bientôt pour une nouvelle vidéo avec une nouvelle plante. Ok, هيدي الوردة هي أعطي وردة. هيدي النبتة هي. هلا نحن ب 8 ماي 8 شهر 5 2021. هيدي عندي إياها من 3 سنين. هلا حاعمل فيديو عنها بس مش هلا بعدين. لأنه هلا ماني فاضي. صار لها 3 سنين جبتها من فرنسا من جاردان دو بروفانس. كانوا ببو كتير صغار، كانوا 2 بو صغار.
ب 2 اورو وقتها اشتريتهم. وهي كبروا حطيت كل وحده. هلا اذا بنشوفها حتتاقلم بارض الجنوب شيء طبيعي، يعني ارض كلسيه ولك ليكو الحجر كله حجر فكلسيه. فيلي بس يلي بعمله انا بالربيع وبالصيفيه بحط شويه تيرو حول الكعب تاعولها منشان حسن من الارض واعطيها شويه غذاء. هلا بعدين بعمل فيديو عنها. هلا عندي كتير شغل، عشب الربيع متليل الدنيا، بدي قوم اشتغل بعدني واصل على الجنوب. اوكي هلا بدنا نبلش بالكومبانيول او كومبانيولا. اشتريتها هيدي باكتوبر 2019 بفرنسا لما كنت بفرنسا. كانت عليها ورد. هلا اصلا لهالنبته انا هلا كتبت، انا هون بكتب دائما اتابت منشان ما انسى، لانه ماني كمبيوتر حانسى اشياء، فكرمالك بكتبهم منشان ما انسى. هلا الكومبانيول خليني احط الورقه على جنب لاحكي منيح. ما تخافوا حافظهم ما عم بغش، ما عم بتطلع على الورقه. ما تبعتونا عن المدير. طيب شو اسمه اصلا للكومبانيول هي اوروبا الوسطى، يعني عم نحكي عن المانيا، بولونيا، كرواتيا، بلغاريا، بهالمنطقه. هلا هيدي الروسيسيتي، لا في اكسبوزيسيون، كتبت الاكسبوزيسيون قبل الروسيسيتي. اوكي اكسبوزيسيون يعني مطرح ما لازم نزرعها. الكومبانيول بدها تنزرع او تحت الشمس او مي اومبر يعني شوي شمس وشوي في. هلا نحن هون الصبح عنا في، يعني على الضوء مش في بالاوضه، ضوء بلا شمس، واصلا محميه من الياسميني وفي الحيط. بس هلا بعد الدور بترجع بتبرم الشمس ورا البيت، بعد الدور بيصير عندها شمس هون. هلا روسيسيتي تحملها للبرد. هيدي نبته بدها تتحمل برد بين 15 تحت الصفر ل 20 تحت الصفر، ففيكم تزرعوها وين ما كان. اصلا منا موسميه، هيدي فيفاس يعني بتضلها عده سنين. الفلوريزون، الورده تاعولتها الانترنت لما كنت عم بعمل ريشيرش بيقولوا انه بتعمل وردتها من الربيع للخريف، ومزبوط 100%، لانه لما اشتريتها كانت بالخريف وكانت كان عليها ورد. طبعا كانوا ببويات، هول البويات الصغار كتير. بفرنسا كان عندي هي وهي، هلا صار عندي وحده ثالثه بعدين بحكي فيها. بس انا هون بلبنان يعني مثلا باوروبا بتبلش وردتها من افريل لاكتوبر. بس بلبنان هون بالجنوب لبنان مطرح ما انا، نحن اليوم 27 نوفمبر 2021، نحن بالخريف. تعطيني وردتها تقريبا بالشهر 2 يعني فيفريي، يعني اخر الشتويه لشهر 6، اخر شهر 6 تقريبا. من بعد شهر 6 في الكانيكول، الشوه القويه بتعمل ستوب، بتبطل تعطيني ورد، وعمرها 3 سنين وصار لها 3 سنين بنفس الحاله. فيمكن الحراره هون بلبنان بالصيفيه كتير شوب، يمكن كرمال هيك ما عم تعطي ولا عم تعطي بالخريف. بس ما في مشكله، صار لها 3 سنين من اخر الشتويه لنص الصيفيه بتعطيني ورد. بس اكثر شيء بتعطي ورد بين شهر افريل لشهر يعني مارس افريل، بهول الشهرين بيكون في كتير ورد عليها. اصلا شفتوها للورده فرجيتكم عليها. طيب بنكفي. الاغوزاج السقايه، هيدي نبته بدها تنسقى على القليله بالقلب الارض بالصيفيه، مره كل 4 ايام، مره كل 5 ايام. السيستم عندي كل 4 ايام بيدور، كل 3 ايام حسب. بس صار عندي هون صار لها 3 سنين الشروش مشيوا وتأقلمت على جوا. صار عندنا مشكله بالمي، تقريبا جمعتين بلا مي، 3 جمع بلا مي. هيدي من وراء الازمه الاقتصاديه، حكيت فيها مليون مره على الفيديوهات تاعولي، ما حكفي ما حاحكي عنها، بس انه صار عندنا ازمه مي. والنبته عاشت زمضت، ما يبست. يعني في اقول انه هيدي نبته اذا مزروعه بقلب الارض بعد 3 سنين لما بيمشوا شروشها وبتتاقلم بتصير ممكن تتحمل جفاف، بس مش اكتر من جمعتين 3. انتبهوا لانه جيت لقيتها دبلانه، فانتبهوا كتير منيح. ماكسيموم بالصيفيه مره بالجمعه، ماكسيموم اذا كانت بقلب الارض، بس الافضل كل 3-4 ايام. بالشتويه ما تسقوا لانه اصلا بدها تشتي، واذا كانت بالجنينه ما في لزوم لانه عم تشتي، الارض بدها تضلها رطبه. او اذا صار في 3 جماع او 4 جماع بلا شتي، ساعتها اوكي الارض بلشت تنشف، بدكم تيجوا تسقوا. بالبو بيختلف الموضوع. بالبو بالصيفيه او بالشتويه بدكم تنتبهوا انه الارض بلشت تنشف عن النص قبل ما تسقوا، لانه ما بيسوى انها تنشف كلها تيبس
نفس الوقت ما يكون في عليها كتير مي بقلب البول لانه بتهروا لها شروشها والنبته بتموت. فانتبهوا من هيدا الموضوع. بس ممكن تتحمل شوي جفاف، بس ما كاكتوس ما تخلوها تتحمل جفاف. سقوها على القليله بالصيفيه مره كل 3 ايام 4 ايام. وين سول تراب. هلا هون انا تراب تاعولي بجنوب لبنان كلسيه مع وشوي ارجيل، يعني فيها شويه طين. بعتقد الطين هي ارجيل. انا عندي مشكله بالعربي اللغه لانه تعلمت العربي كنت كبير بالعمر، كان عمري 17 لما بلشت اتعلم عربي. كنت عايش برا وما بحكي منيح عربي. فالارض عندي كلسيه والنبته هي ماشيه ولا احسن من هيك. فبتتحمل اي تراب. بس اذا بدكم تزرعوها ببو لانه هيدي نبته بدها تعطينا ورد، الافضل تجيبوا تيرو سبيسيال بلانت فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد. اذا ما لقيتوا حيلا نوع تراب ما في ولا اي مشكله، فيكم تزرعوها. تراب الجنينه بيمشي الحال. رامبوتاج لما بدنا ننقلها لبو اكبر، لانه هيدي ببو صغير جبتها بو كتير صغير. ايدي وسخين كان عم نظفها لانه كان في تبع الياسمين وهولي موقعين عليها فاطسينها فنظفتها. هلا اذا كانت بقلب الارض ما حننقلها، بس اذا كانت ببو كل سنتين 3 تقريبا بدنا ننقلها لبو اكبر منشان تنمى، لانه هيدي النبته بدها تكبر. هي عم تنمى وعم تكبر شوي، لان لما جبتها اشتريتها كانت صغيره هالقد وكان عليها كلها ورد. طيب انغري الغذاء. هيدي نبته بدها تعطينا ورد. كل شيء بدنا نعملها بالربيع وبالصيفيه مره كل شهر ونص. بدنا نحط لها اذا كانت ببو او بالارض نحط لها انغري سبيسيال بلانت فلوري، يعني انغري خصوصي للورد، يعني السماد خصوصي للورد بيجي سائل بيخلطوه مع مي وبيضيفوه بالارض. هلا انا ما عندي، فشو بعمل؟ انا ما بحط لها ولا من 3 سنين مش حاطط لها. كل شيء بعمله بجيب كمشه كومبوست كل 3 اشهر 4 اشهر، برش عليها كمشه كومبوست لغذيها. لما بتكون عم بينزل المي بتغذي الارض والنبته هي ماشي كتير منيح. وكل 3 اشهر بجي بشيل الكومبوست القديم، بيسموها سيرفاساج، يعني بتشيلوا الكومبوست القديم بتكبوه وبتجيبوا كومبوست جديد بتحطوا عليها من اول وجديد. هلا طي تشحيل. هي نبته ما بدها تشحيل، بدها بس تنظيف مثل هولي. انا نظفتها من الاساس لانه في القديم بده يبس مثل هول. بتنظفوا لتتركوا مجال للجديد يفرخ. بس انتبهوا حساسه انتوا عم تنظفوا ما تكسروا الجديد اللي عم تفرخ. ملتيبليكاسيون كيف نكتر منها؟ بذر بالربيع ما في اكتر من هيك. هاي وحده طلعت لحالها، انا ما زرعتها، كان في بذر وقعوا فرخت وحده. هلا ححطها بهي الميله بهيدا الشكل منشان تروح تغطي لي هيدا المطرح، لانه منشان ما هيدا يغطي كمان عليها هيدي. فبذر وبتطلع لحالها مثل ما شايفين، ما في ولا اي مشكله. هلا وصلنا على اخر فقره، هي الانسكتي مالادي، الامراض والحشرات. انا لما اشتريتها للنبته رحت قريت عنها شي 4-5 سايتات قالوا لي ما فيها امراض ما فيها حشرات. هيدي نبته كتير عندها مقاومه على الامراض وعلى الحشرات. ومزبوط من 3 سنين ما صار عندي ولا مشكله. بس ممكن هيدي شفتها على الانترنت، ما صارت عندي بس شفتها على الانترنت، ممكن يجي عليها السيكاديل. السيكاديل هي بنت عمها للمن، بس عندها مقاومة أقوى من المن فما بتموت بسهولة. كل شيء بتعملوه مي بتخلطوه مع صابون، شوية سبيرتو إذا عندكم، مش ضروري سبيرتو، إذا عندكم أفضل تحطوا. بتخلطوا منيح حيلا نوع صابون وبترشوا 3 أو مرتين أو 3 بالنهار على مدة 5 أيام 6 أيام ماكسيموم. إذا في سيكاديل كيف بنلاحظها؟ بصير في هيدي كتير صغيرة بتجي بتبلش تمص الغذاء تبع الورقة. كيف بنعرف انه في سيكاديل؟ او من الورقه او بيصير مثل بزاق على الورق. بس بتشوفوا بزاق على الورق هيدي عش تبع السيكاديل. بيكون بقلب هيدا البزاق في البيبيات تاعولن وفي البذرات. كل شيء بنجم نعمله اذا في بزاق بنجيب مي، بنكب مي على النبته على الهيدي، بننظف البزاق لما بتروح الدود والشو اسمه البيض ما حيتحملوا الهواء دغري حيموتوا. فبهيدي الطريقه بيعالجوها ومش اكتر من هيك. ما تستعملوا مبيدات سامه، انا ضد المبيدات السامه. هذا كان كل شيء عن الكومبانيول، ما عادش عندي شيء اقوله. بعتقد قلت حكيت عن كل شيء. بنشوفكم بفيديو جديد مع نبته جديده.